إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، qu'Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ser frer, ser, dan ayat 185 dan soura 3, soura Al-Imran, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Selwi ki sape avek dife lanfer e li gagn lapermision pou rant dan Jannah, sertennman se li ki fer lareisit. وما الحياة الدنيا, sertennman sa lavi dounia la, li pa nanye exsepte إلا متاع الغرور. Li enn prodwi, anmemtan li enn ilizion, li enn miraz. To ena gran lespwar, sa enn fwa la mo pou reisi, sa enn fwa la mo pou sorti, sa enn fwa la mo pou akerir. E to arive, to bato kase. Nanye to pa reisi, nanye to pa akerir. Parski se enn ilizion sa dounia la. Exsepte tigit ki kan Allah subhanahu wa ta'ala oule li gagne, a se moman li gagn sa ki Allah oule donn li. Me lareisit, se kan bann la demann Hassan al-Basri rahimahullah, li dir ke to get alaryer, to trouv sirat, to get devan twa, to trouv Jannah, kone to'nn reisi aster la. Sa lareisit. To pa kapav reisi pou enn zour, pou enn semenn, pou enn mwa, answit lot regagn lareisit, vedir li gagn reisit tanporer. Vre reisit, se kan mo get devan mwa, mo trouv Jannah. La mo dir momem, alhamdulillah, mo'nn reisi. Pou ariv a sa etap la, li koumans par trwa gran kestion ki, alhamdulillah, nou tou kone. من ربك؟ من نبيك؟ وما دينك؟ Ki to Rob? Kisannla to profet? Ki to din? Ki ti to mod de vi? Sa trwaziem kestion la, li repoz lor sa de premie repons ki to pou done la, si mo ti sinser kan mo ti lor dounia la. Touletrwa, enn rant dan lot. Mo pa pou kapav reponn enn bon, de bon, trwaziem la fot. Papa pou dir lexame dunya sa. Swa touletrwa pase, swa touletrwa fail. Pena gagn de lor trwa, gagn enn lor trwa la. Swa 0 lor 3, swa 3 lor 3. Parski sa dernie la, kan li dimann mwa ki to din, vedir ki ti to mod de vi lor dunya. Letan lapersonn reponn li, al-Islam. Mo ti pe viv al-Islam lor later. Pa mo ti pe met badiou. Pa mo ti ena labarb, mo ti met bone, pa sa. Lapratik. Vreman, mo ti pe viv Lislam, pa pou lizie dimoun. Sa Lislam ki diviz an de, ki enn parti ladan se al-ibada, bann aksion spiritiel. Ek deziem parti se al-muamala, bann tranzaksion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann lalwa a et respekte, mem si li zwe kont mwa. Li dan mo biznes, li dan mo lavi familial, li dan bann regleman, tou. Mo aksepte li. La koumsa se lalwa Allah. Me pli inportan pou lekrwayan, kan li kone ki tou pou depann lor so aksion lor later, avek konpreansion de Lislam, se sa bann aksion spiritiel ki li fer. Pli inportan la. Sa ki pou amenn li, pou amenn bann sa ki nou dir bann bonn aksion. Bann bonn aksion, se pa sa ki dimoun inn praise li, inn valoriz li, inn flat li. Bann bonn aksion, se pa sa ki tou dimoun fer. Bann bonn aksion, se pa sa ki tou dimoun satisfe. Bann bonn aksion, sa ki finn et fe pou le plezir d'Allah, an korespondans de sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Sa apel enn bonn aksion. Mem li tigit. Mem li tigit. Allah subhanahu wa ta'ala pa pe teste nou aktharu amala, me li dir ahsanu amala, dan ayat 2 dan soura Mulk. Kisannla amenn pli bon aksion? Vedir sa ki finn fer sinserman pou gagn so plezir, e sa ki finn fer kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Me selman, ser frer, ser, ena enn avertisman ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amenn ver nou, dan hadith ki trouv dan Sahih, ki trouv dan Musnad Ahmad. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "لتنقضن عروة الإسلام عروة عروة." Lislam, li pou et defe, difil par difil. Ou gete la, kan ou koud, ou res enn sel difil, li ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumans par sa. Li dir Lislam pou et defe, عروة عروة. Difil par difil, zot pou koumans rese, zot pou tir li. فكلما انتقضت عروة تشبث الناس بالتي يليها. A sak fwa ki enn difil ale, bann dimoun pou kranponn ar sa ki vinn apre la. Vedir kan enn parti Lislam ale, zot trap sa ki reste la, aster. Lislam al touzour li. فأولها الحكم. Premie ki pou anleve, se lalwa Allah. وآخرها الصلاة. E an dernie, se salat. Sa se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki trouv dan Musnad Ahmad. E sa se avertisman ki li amenn ver nou. Premie kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Lislam, انتقضت, li pou defer. Ibn Rajab rahimahullah explik nou sa. Li dir nou bann aksion fondamantal dan Lislam ki fer Lislam vinn vivan dan lasosiete. Sa ki li pe koze la. Sa ki apel Urwatul Islam. Sa ki li pe dir, bann la pou tire. Pa Lislam lakoz lor mo kamion, lor mo loto, lor mo motosiklet, lor mo lakaz, ena enn gran kad la ilaha illallah. Pa sa Lislam la li pe koze. Pa Lislam lakoz to met enn tok, to met enn badiou lor twa, to vini, to debout, mashallah, get sa mousalman la. Kot Abu Bakr ete avek li? Pa sa Lislam la pe dir twa la. Pe dir mwa, Lislam se sa aksion, sa parol, sa akhlaq, ki kan to dan enn sosiete, bann la trouve sa enn mousalman. Li kontign, li dir, "Urwatan urwa." Li pou defer bout par bout. Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li explik nou sa bout la, kan li dir nou Lislam pou ale progresivman. Vedir toulezour, toule semenn, toule mwa, toule lane, Lislam pou anleve avek sertin. Pratik la vinn koumsa, frer. Ki dan sak letan, pou ena enn bout dan Lislam ki pou anleve. Urwatan urwa. Difil par difil, zot pou tire ladan. Awwaluha, premie li dir, al-hukm, zizman par lalwa Allah. Le liv d'Allah. La konstitision. Ad-dustur. Ziz zis sa ki ena ladan. Inn fini azordi, frer. Inn fini azordi. Rod li le zizman ki nou baz zis lor sa ki ena dan Koran, Sunna. Premierman, nou pran li dan sosiete, dezieman, nou pran li dan nou lakaz mem. Dan nou lakaz. Parski azordi, mo dir ou, mo pa santi mwa bien, mo'nn reyni bann zanfan dimans, mo pou fer lapartaz. Ah, to konn partaze tou, twa. Laba dan soura 4, soura Nisa, apartir aya 10, Allah fini fer enn regleman, kouma to partaz to dibien, ferm to lizie trankil, twa. Mwa, mo pa dakor, wallah, non, to pa konn partaze, twa. Mwa, mo partaz mo bann zanfan, mo zanfan sa. Mo pou pli zis anver zot. Hein? Serye la? Wi, frer. Letan zanfan la gagn sa, li lager, papa ti dir pou mwa sa. Lalwa, enn sel lexanp, sa, frer. Al-hukm, lalwa. Fer zizman dapre lalwa Allah. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Kan enn fasik vinn avek twa avek enn nouvel, verifie. Se enn lalwa sa. Kone kan ou pe dir lalwa la, ena pe kalkil zis, ou dire bizin sot pogne, sot tandon lipie, sot likou, sa mem to li kone zis sote. Bouse li. Li al bliye ki li isi sa lalwa la, antan ki enn individi, aplik lor li. Kan enn kikenn ki viv dan dezobeisans Allah vinn ver twa, verifie sa nouvel ki li amenn la. Me twa ki to fer twa? To propaze. To krwar. To pe krwar Abu Huraira pe koz ar twa. Li a fer erer li. Parski li amenn nouvel dimoun ki to pa kontan, lakoz sa to fann nouvel la. Pa lakoz verifikasion nouvel la. Wa akhiruha as-salat. Dernie kiksoz ki pou anleve dan Lislam pou enn dimoun, se sa, se so salat. Salat, ki fer dernie? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Al-ahdu baynana wa baynahum as-salat, faman tarakaha faqad kafar." Pak ki ena ant nou ek bann la, se sa namaz la. Kouma to kit li, to fini rant dan kouf. Sa enn dernie, sa enn limit. Mo ankor pe gagn traka lezot, mo pe gagn traka mo sink namaz, frer. Sa vinn normal aster, sa labaz de sa hadis la. Mo normaliz li aster, pa fer namaz. Difil la pe ale, hein? Difil la pe ale. Parski ti ena enn lepok ki apel lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan kikenn pa vinn swalat Esha, poz kestion kot li ete. Li pa vinn Fajar, poz kestion kot li ete. Azordi, sa ki inn al swalat la, dimann li kifer to'nn ale. To'nn al Fajar zordi, ki'nn arive? Zordi, kestion la ranverse, vre. Mo trouv li normal la, mwa. Sa se hadis la, frer. Nou repran li aster. Premie kiksoz ki dir nou, Bann aksion ki montre nou Lislam pe anleve, se pa par tit. Se pa par tit. Ou anvi dir li sheikh, ou anvi dir li imam, ou anvi dir li, gete ki tit, tit pa bizin nanye, pa vre. Me get lapratik. Me get valer moral. Me get lalwa. Kan ou trouv sa pe anleve, la ou kone Lislam pe ale la. Azordi nou pe koze, nou trouv nou ant nou de Eid. Vedir Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha. Nou koumans par sa ki fini pase. Kan Ramadan rantre, sa kote spiritiel la, nou dir li, frer, if the hat fits you, you wear it. Ena masjid ti pa donn briani. Apel Ramadan pou li la? Ena masjid ti pa invit politisien. Apel Ramadan pou li? Ena masjid ti pa donn manze. Ki'nn ariv nou Ramadan? Ki'nn arive, frer? Sa zenn ki pe pran la, pe krwar sa Ramadan la, la, wi, non? Sa ki vinn res itikaf la, si apre tarawi pa zwenn donn li manze, li kit ou masjid, li ale, wi, non? Si anpes li servi portab, li ale, wi, non? Li blage ler fajar gramatin kan dimoun pe fer sounna, li pou ale, wi, non, si ou anpes li? Sa ki vinn itikaf aster. Get ki pe ariv nou pratik. Mo dir ou Bakrid pe vini, non. Mo pou dir ou 20 an de sela. Kan nou kone pou Eid pou bizin koup bef. Azordi, alafin de Ramadan, ki arive? Enn deziem Bakrid koumans vini, wi, non? Dan 10 an, sa pratik la mem ki pou vini, wi, non? Sa lot zenes ki vini dan 20 an la, li pou konsern Lislam la, wi, non? Get ki pe ariv nou Lislam, frer. Dan kelke semenn, Bakrid vini. Ki premie traka ou panse mo'nn gagne la, mwa? Ou pa swiv laktialite, ou pa trouv enn kilo pe vinn 220 roupi, ou pa ankor konpran la mem. Sa mo'nn gagne, frer. Selwi ki ti fer sa aksion la, premie traka ki li gagne, رب اجنبني وبني أن نعبد الأصنام. O Allah, protez mwa ek mo zanfan pou nou pa tom dan shirk. Eski mo gagn sa traka la? Get lapratik fondamantal de Bakrid, sete kwa? Disosie mwa avek shirk. Azordi, lapratik inn vinn kwa? Mo bef avek konbien mo pey enn liv. Dan 20 an, kan ou koz Bakrid, ki pou koze? Si to pena kamion, to pa fer Bakrid. Si pena bef kot twa, pa fer Bakrid. Get kot nou pe al, get ki direksion nou pe ale, frer. Konbien lexanp kouma ou kapav gagne? Deziem, kan dir nou, كلما انتقضت, a sak fwa ki enn difil ale, تثبت الناس بالتي يليها. Bann dimoun pou pran sa ki vinn apre. Vedir zot normalize aster, wi, non? Parski zot konn sa mem Lislam. Zot inn konn sa mem Lislam. Pran nou bann gran dimoun. Lontan avan ou al dormi, si ou pa lir kalma, ou gagn fwete la, wi, non? Lev pou, wi, ou kone kalma pe ena, hein, ki to kone twa? Bien lir sa, eski to lir selman? Li pa gagn lir selman. Lapratik. Inn fini, frer. Konbien lexanp, mwa? Ariv enn lepok, nou konpran ki, si to dormi divan televizion isi, alhamdulillah, to bien dormi. Me pa to pa mor. Wi, wi. Li manz Hamas sa ziska 2 er mwin 15. Gramatin, li rat fajar, li fer li 7 er, be, se normal. Kone konbien lane mo pe ale koumsa, ou trouv Lislam la ki vini aster? Sa Lislam la ki nou pe viv la, frer, 1447. Sa ki mo pe dir Lislam la. E trwaziem, dernie lespwar ki mo kapav donn momem, reget si mo ankor pe fer swalat. Kone boukou dimoun va dir, sa bann ki fer namaz la, mem koumsa. Me to pli dezespere ki sa ki fer namaz la. Parski sa ki fer namaz la, la li lor bor presipis la, li. Kouma li kit sa namaz la, ki arive? Li ale. Li ale. Omwin ti li lor presipis la. Swalat, se dernie kiksoz ki tini enn dimoun ant li ek shirk. Se dernie ranpar. Letan mo trouv fer namaz normal, ki mo trouv normal? Enn dimoun ki fer shirk, be li normal. La mo konpran ki fer mo pa trouv okenn diferans, parski mwa, mo pa fer namaz, frer. E sa, se dernie kiksoz ki anleve dan Lislam enn dimoun. Be ki mo pou al reponn kan pou poz mwa, ma dinuka, ki to din? To kone mo din, mo dir twa fran. Konpran bien, lema, Munkar Nakir, mo explik twa mo din se kwa. Mo din, sete lapelasion. Answit, kan to rant kot mwa, ena enn gro kad Kaaba, ena enn gro kad Madina, ena enn gro, hein? Answit, dan mo loto, kan to rantre, touletan, ena enn gro sopia pandan Ayatul Kursi. An sa to din, twa. Wi, frer. Mo fer Munkar Nakir konpran sa la. Tansion to met fot, mo mal reponn. Get avertisman depi kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, me ena enn me ki, inshallah, dan deziem khoutba nou kontigne. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd, e answit, sa me ki vini apre sa avertisman di Profet sallallahu alayhi wa sallam la, se kwa, ser frer, ser? Se solision ki limem li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn amenn ver nou. Me an premie, nou pran parol Imam Malik, rahimahullah, kot li adres avek nou individielman, pou amenn nou a reflesir, kan li dir, "لن يصلح هذه الأمة." Sa umma la pa pou drese, pa pou vinn bon, إلا بما صلح بها أولها, exsepte ki li repran sa ki premie parti dan sa umma la ti fer. Ou anvi regagn lareisit lor dunia? Ou anvi remontre Lislam se kwa? Mo anvi vreman fer Lislam prevalwar, pa zis taye alamezir lor kontanporin. Imam Malik rahimahullah dir nou, retourn lor premie umma la kouma ti ete. La to gagn lareisit. E sa, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, kan mo finn kit parmi zot de kiksoz, si zot trap li ferm, so lanwit koumadir lizour. Vedir kalite klarte ena ladan. Me zot pou vinn dir twa, non, to kone, nou fer sa lakoz sa, be aster, kan Allah ti desann sa lalwa la, sa lepok la, li pa ti kone azordi ki pou arive, frer? Allah pa'nn pran konsiderasion sa, li? Non, be kan lalwa pansion, enn kout mete 55, enn kout 60, enn kout 65, kone, pa ti kone pou ariv sa. Kan lalwa pansion, sa Allah ki met sa lalwa la. Li fini pran an konsiderasion ziska zour Qiyama ki pou arive. E la, lalwa la inn desann laba. Kouma azordi to pe rod koup sa Lislam la? Ki Lislam pou reste, frer? Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "إن الله زوى لي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها، وإن أمتي." Allah subhanahu wa ta'ala finn fer mwa get lemond an antie, mo'nn trouv les ek lwes. E sertennman mo umma pou konkerir tou sa ki mo'nn trouve. Donk, Lislam pe diminie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, enn zour Lislam la pou reprevalwar selman. Li pou reramas tou. Dir, be, ena inpe kontradiksion la, li pa kontradiksion. Parski trwaziem hadith ki avek nou, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء." Lislam inn koumanse drol. Li pou retourn drol. Donn labonn nouvel bann etranze. Vedir bann ki pou viv sa Lislam la. Ou pou drol sa, frer. Ou pou drol, kouma mo dir ou. Ki la la pou Bakrid, ou dir non, mo pou amenn sa enn ti mouton. Ta mouton, ta. Bann la manze mouton kot twa. Be, mo koup mouton la pou mo manze, pou mo fami manze, oubien pou fer sakrifis Ibrahim alayhi salam. Enn sinp exanp, frer. Ou trouv li seye amenn enn mouton. Mem li nek, li ena so 1 an, ale koup li. Ou swiv kwa? Muhammad sallallahu. Me selman ki'nn arive, mouton la kan rantre, li pa'nn devir kamion. Pa finn ena tronpe. Personn pa'nn bizin swiv li lor motosiklet. Li rantre midi, gro soley, personn pa konn enn mouton. Akoz sa apel li mouton? Enn mouton ki'nn rantre la, frer. Kan nou koupe isi, pa'nn bizin kriye, nanye, mouton. Me selman si ou fer sa, pou drol la, wi, non. E pa'nn gagn laviann depi tar lane la. Wi, be mo koup mouton, mo gagn tigit. Pa'nn gagn laviann, li mor la. Gagn laviann. Li mor la. Sa bann la, Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, gagn labonn nouvel alor. Parski par sa tigit la, Allah so barakat ladan, se zot mem ki rekonkerir sa lemond la. Pa trouv hadith la drol alor? Vedir pou ena ki pou res lor sa lotantisite la, wi, non? Pou ena sa, frer. Pou ena li la. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer sa Lislam la reprevalwar, e dernie ki amenn nou a reflesir. Se Imam al-Zahabi. Kouma bann savan kontanporin explike, li dir, "ومن قول الذهبي." Parmi bann parol lor de Imam al-Zahabi. Ofet, sa se so nom al-Zahabi. Me selman so nom, kom tradiksion, vedir lor. Enn fwa, li dir enn parol, li mor an lane 748 Hijri. Li mor an lane 748 Hijri. Dan sa lepok la, li dir, parmi bann konesans ki ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bien tigit inn vinn ver nou. Dan 748 la. Dan sa tigit ki vinn ver nou la, bien tigit dimoun ki interese pou akerir li. Dan sa tigit dimoun ki bien interese pou akerir li la, bien tigit dimoun ki met an pratik de sa ki zot finn aprann. Sa lepok la, to finn dir sa, o imam, azordi kantite konesans inn vinn ver nou, frer. Kantite mo'nn aprann. Dan sa ki mo'nn aprann, kantite mo pe resi met an pratik. Sa ki mo pe tap lestoma la, mo pe viv Lislam. Kot mo ete ek larealite de Lislam, frer? Omwin mo tini mwa lor sa bout la, mo pa ed pou defer li plis. Omwin mo tini mwa lor sa tigit ki mo ena la. Me selman mo pa ed pou defer Lislam dan so lotantisite, kouma li finn desann lor Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou donn nou lapasians, lasinserite, e sirtou at-tathabbut, pou tini ferm, pou nou pratik so Lislam kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Wi, frer, dimoun pou trouv ou drol si ou kontign viv Lislam kouma li ti ete. Me selman mazine, se ou ki gagn sa bonn nouvel la kan ou viv sa Lislam. Pa rod Lislam kontanporin. Pa rod Lislam ki taye sur mesure. Rod Lislam ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn ver nou. Pratik li. Se atraver sa, mem li tigit. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met barakat ladan, ki sa ki pou amenn Lislam pou prevalwar antie lemond. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.